sudah terlihat kokoh dan rapi ya bosku. Itu pas lagi pemasangan. Truk molen pembawa semen. Mobil apa ya, parkir macet antrian. Halo bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semuanya, selamat datang di channel Gusman Truk. Oke, pada video kali ini di sore hari ini ya, di hari Senin 27 Oktober 2025. Seperti biasanya kita melihat di lokasi ini masih tahap pemasangan ataupun penambahan kayu, penegangan kayu untuk papan mal ya bosku. Ini masih pemasangan papan mal untuk cor besi. Dan di sini kita melihat bersama tinggal sedikit lagi baru selesai ya bosku. Kira-kira 2 lembar papan lagi baru selesai. Kemungkinan ini akan dicor ya. Oke bosku, simak terus video selanjutnya dari channel Gusman Truk. Dan jangan lupa di subscribe, like, komen, dan tentunya juga aktifkan lonceng notifikasinya. Terima kasih. Salam sehat dari Gusman Truk. Salam dari Batu Jombah. Selamat sore teman-teman semuanya. Selamat. Itu pas lagi pemasangan papan mal ataupun dinding cor. Dan di sini sudah kita lihat sudah terpasang pancuran untuk cor ke bawah ya bosku. Tapi molen pembawa semen belum hadir.
Pinyol, sigap pinyol. Atas sana sudah tiba di lokasi ya, truk molen pembawa semen. Oke, kita menyaksikan bersama nanti proses pengecorannya, bosku. Ups.
hati-hati ya. Lewat di ujung. Mundur dia, mundur. Ups. Ke atas spion. Awas tangan, awas tangan. Awas tangannya. Up. Oke bang, hati-hati bang. Oke. Ada. Bus. Aman. Awas. Dari pengencoran ya. Ini hari Senin 27 Oktober 2025. Pengencoran cor besi di jalan longsoran. Iya, baru mulai. Baru mulai. Balik pengecoran lagi bosku.
Mungkin untuk nyari sebagainya dulu ya kan. Ups, waduh. Bosku. Terlalu banyak muatan. Tinggi kali. Ups. Oke. Habis. Belum habis ini bosku, tapi karena mobil apa ya, parkir macet, antrian. Oke, maju. Oh, udah bisa. Hati-hati. Oh, macet juga di bawah bosku. Bawa kanan.